Шупашкар хысни 189 миллиона яхӑн тенкӗпе пуянланчӗ. Хула пухӑвӗн депутачӗсем укҫан пысӑк пайне ҫул-йӗр юсама ярасшӑн. Республикӑн тӗп хулин хысни 99 миллион тенкӗ федераци укҫи килнипе, 90 миллионлӑх хушма тупӑш тунипе ӳснӗ. Тӑкаксене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме, наци экономикине ҫирӗплетме, коммуналлӑ хуҫалӑх, вӗрентӳ, спорт тата культура тытӑмӗсене аталантарма ярӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – ҫул-йӗр. Калӑпӑр, ҫак нухратран Сӑкӑт кӗперне ҫӗнетме 8 миллион тенкӗ, ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑка саплама 4 миллион ҫурӑ кайӗ, урамри ҫутта, парковкӑсене тата картишсене ҫӗнетме 16 миллион та 500 пин. Пӗтӗмӗшле вара кӑҫал хӑрушсӑрлӑ тата пахалӑхлӑ ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкарта 752 миллион тенкӗлӗх ҫулсем юсаҫҫӗ. Хула бюджечӗ ӳснӗ май тавралӑха хӑтлӑх кӗртме, вӑрҫӑ тата тыл ветеранӗсен кил-ҫуртне юсама, хӑрушсӑрлӑх йӗркине сӑнаса тӑма хушма укҫа тупӑннӑ. Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗнче Атӑл леш енче пурӑнакансене газпа тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Йӑлӑма кӑвак ҫулӑм 2019 тата 20-мӗш ҫулсенче ҫитмелле. Сосновка ялӗнче ӗҫсене пурнӑҫлакан подрядчике палӑртнӑ ӗнтӗ, килӗшӳ те тунӑ. Улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн Шупашкар хула бюджечӗн кӑҫалхи тӑкакӗ 11 миллиард та 27 миллион ҫурӑ тенкӗпе, тупӑшӗ вара 10 миллиард та 972 миллион ҫурӑпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Борис Андреев.